استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه على ما نوى شيخنا الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين وقال رضي الله عنه. Dan sebagian daripada mereka yang membawa kayu bakar dan yang seumpamanya dan dia menjualnya di pasar untuk bersedekah dengan hasilnya, maka ini adalah di antara ibadah yang memberi manfaat, maka akan hasil dengannya keberkahan doa-doa daripada orang-orang muslim. Man rama an yasluk tariqal awliya falyahfazan hadhil wasaya amila. Barang siapa yang ingin menjalani daripada jalan para aulia, yakni jalan para wali-wali Allah, maka hendaklah dia memelihara dalam mengamalkan beberapa wasiat ini. Hendaklah yang pertama, manakala beliau telah menjelaskan tentang suluk, yakni jalan akhirat, maka beliau memulai menyebutkan cara menempuh segala rintangan dan halangan yang dia merupakan tujuan terbesar bagi seorang yang salik dan sebab sampainya kepada Allah Subhanahu wa taala secara kebiasaan. Beliau pun berkata dengan qasidah tersebut yang tadi, yakni maksudnya adalah barang siapa yang menuntut untuk masuk pada jalan para waliullah, maka hendaklah dia mengamalkan wasiat-wasiat yang 9 yang akan disebutkan. Maka barang siapa yang membukakan, yang memelihara dan yang mengamalkannya, maka sangat diharapkan bahwa Allah Subhanahu wa taala akan membukakan ke atas hatinya pintu-pintu kefahaman dan dadanya akan lapang dengan cahaya ilmu, maka akan tersingkaplah baginya sesuatu yang dengannya akan berhasil peningkatan dan dengannya pula akan berterusan pemeliharaan insya Allah Subhanahu wa taala. Ada yang menjual kayu bakar, tapi nang halal becari kayu, cari kayu, lalu menjual ke pasar, imbahnya lalu bersedekah.
Ini termasuk sesuatu perkara ibadah. Kayu bakar itu kan halal aja. Membantu orang dia pulang. Membantu. Sama ada orang berjual jasa. Ada juga. Yang kayak apa? Kayak tukang urut. Jual jasa tuh. Yang kayak tukang tambal ban, bengkel, jual jasa, tukang gunting, ya juga tuh. Sebenarnya pian gawianna itu tuh berkat itu, karena di dalamnya itu kita membantu, tukang gunting, karena ada yang diapa-apain, karena ada yang dijual di situ, menggunting akan orang, imbahnya diberi orang duit, tukang urut, tukang pijat, dia juga, nang kayak montir tambal ban di bengkel sama aja, jual jasa katanya. Itu berkat, apalagi tukang tambal buka 24 jam. Malam ada orang kamirisan ditolongnya kannya. Nah, masalah diupah orang tuh kan tuh orang mupah. Yang penting tukang tambalnya jangan inya jua nang bola hual. Pak, setengah pal ke hulu, setengah pal ke hilir, dihamburnya paku. Sekira orang kamirisan, nah itu ngarannya bola dosa. Ada juga nang itu, memang inya nang maulah, lalu orang kamirisan, lalu orang nambal ban. Kemudian ini ada wasiat yang mana dikatakan man rama an yasluk tariqal auliya. Siapa yang hendak menjalani daripada jalan para wali-wali Allah, para aulia, maka falyahfazan hadzil wasaya amila. Maka hendaklah inya itu memelihara, menjaga dalam mengamalkan beberapa wasiat ini. Nah, ini hendak kita sebutkan ya, kita lewati apa aja yang kita jaga, apa aja yang perlu kita jalani. Syaratnya semalam sudah kita bahas. Syaratnya apa? Bersifat wara'. Artinya bujur harus saja tak. Bersifat wara', menjaga sesuatu yang masuk ke dalam mulut kita itu daripada segala yang syubhat. Nang haram itu sudahnya dah, jangan sampai termasuk. Ini nang syubhat, nang ragu, pada tahu asal-usulnya, itu kita jaga. Jangan sampai tapak-pakai ataupun tamaka-makan. Bahkan kan sudah kita lewati cerita-ceritanya itu kan, waroknya orang dahulu. Bahkan semalam masih ulun ingat juga. Seorang wanita adalah yang menenun kain di pelataran, lalu kena hindauan lampu sorot mobil orang. Ampih sidin menenun. Kenapa jadi ampih? Karena jadi sidin, aku menenun ini dapat cahaya, yang cahayanya itu ampun orang. Nah, ini saking menjaganya warok tanah. Ada hakun modelnya tuh nang pacangan tepak, bukan kada hakun memakai ampun orang kada, cuman amun cagaran kadada pandernya nih, nah pandirnya kadada memakai ampun orang nang kadada pandirnya tuh kada mau. Nah, ini warok. Kita kadang-kadang sandal, kada tahu sandal kawan, bahwa kada jer pahadangan aja anak mah ada nang di kata na
Empat memakai sandal kawan itu gak mau ay cuman bapadah, asal bapadah. Warda bapadah ini kan artinya itu yang bukan sama sekali amalan daripada orang-orang saleh. Saking menjaga tadi. Hakun terpakai, apalagi tamakan. Nah, tamakan sesuatu nang bukan hak daripada ampun kita. Itu dijaga. Nah, kemudian itu syarat-syarat semalam. Nah, ini pulang yang perlu kita jalani. Yang pertama yaitu at-taubah. Nang hendak menjalani jalannya para aulia tadi. Yang pertama yang dijaga yaitu taubat. Di antara wasiat-wasiat yang 9 itu adalah taubat yang pertama. Dia adalah wasiat yang pertama dan utama. Pondasi agama yang terpenting. Paling penting ini. Oleh tempat bagi sekalian dan asal makom bagi para talibin. Pada selalu taubat, istighfar kada suah, taubat kada tatahu lawan dosa nih. Merasa seorang ini kada berisi salah di dunia. Makanya kan amalan, salah satu amalan yang dicintai oleh Allah Ta'ala itu adalah taubat, istighfar, mengakui kesalahan. Paling nyaman sebujurnya nih, cuman paling jarang diamalkan. Kita ini petantang hari-hari itu. Ada mengakui kesalahan. Tuh. Bahkan ada ulama kita yang katakan salah satu amalan pengabul hajat apa? Istighfar. Di zaman Imam Malik itu pernah ada bertemu sidin dengan seseorang yang setiap pekerjaannya selalunya mengucap istighfar, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Ditakuni oleh Imam Malik, kenapa gerangan ini ketujuh benar istighfar? Ujarnya apa? Kada ada amalan, kada ada sesuatu hajat yang aku hajatkan jadi sidin selama ini kecuali hajat itu diijabah oleh Allah Ta'ala berkat aku ini mengamalkan istighfar. Lalu jadinya apa? Kecuali hanya satu yang belawasan sudah ulunina. Ini memalik nih betakon nih. Dari memalik dasar rata-rata kabul hajat lah hajat. Apapun yang ulun hajatkan selama ulun ini mengamalkan istighfar ini, selalu Allah kabulkan hajat-hajat ulun. Kecuali satu ujarnya. Yang sampai ini belum Allah kabulkan lagi. Apa ajarnya? Ulun ini hendak benar bertemuan dengan seorang ulama besar. Di zaman itu kan? Zaman itu. Siapa? Jadi Imam Malik. Ulun ini bahajat benar mulai dahulu dah. Hendak benar bertemuan berdapat lawan nangarannya Imam Malik. Nang dipandirinya ini siapa? Imam Malik. Lalu jadi Imam Malik apa? Sesungguhnya Allah selalu mengabulkan hajat ikam sudah. Itu Imam Malik. Di mana ikam bertemu dengan Imam Malik, di situ ikam bertemu lawan aku enak. Padahal ya orang Imam Malik pun langsung meninggalkan orang itu. Ini riwayat daripada Imam Malik, amalan yang mengabulkan hajat diantaranya adalah istighfar. Kenapa? Karena istighfar ini mengakui bang lawan kesalahan. Siapa nang kada ketujuan orang nang jujur? Allah pun senang lawan orang nang jujur selalu mengakui akan kesalahan. Itulah. Kita ini kadang diulah terus kesulitan oleh Tuhan selama ini. Musibah demi musibah, ujian demi ujian. Bari oleh Allah Ta'ala. Kenapa?
Iya, karena tahu ulun dosa nih gara-garanya. Gara-garanya ini karena tahu ulun dosa seakan-akan karena bisi salah. Kita akui ya. Kita akui ya. Ini maaf ulun. Selama ini nih beberapa akhir-akhir ini ulun nih Indonesia kita dilanda musibah terus saja. Sampai kepada kita Kalimantan. Kita akui ya. Kita akui ya, kita lihat, kita melihat masalahnya nih. Jadi kita mengakui, jadi julun kita akui aja apa? Kita melihat. Banyak kalau kemaksiatan nih. Apakah kayak karena melihatnya? Melihat sebenarnya maksiat di mana-mana. Makanya bahambur. Ya wajar aja orang sarik. Wajar. Tuhan abut wajar. Kenapa? Salah di mana-mana. Maksiat di mana-mana. Ada pampihan. Itu kan tuh nyata benar dahulu. Nyata benar dulu. Kenapa? Karena ada dalam Al-Quran. Tuhan juga madahkan itu dalam Quran. Ya Allah. Marahnya bumi ini nah. Meletusnya gunung. Meluapnya air. Banjir dan sebagainya. Disebabkan ulah manusia. Kan kayak itu sudah dibadahkan. Bukan sebab Tuhan. Tapi sebab kita. Kita salah. Wajar. Cuman apakah ada kita ini yang mengakui kesalahan itu? Nah itu. Apakah ada? Jadi mun kawak tuh lah. Kita nih berpesan di mana-mana apa itu aja. Rami-rami betaubat aja gini kita berataan. Nah itu. Istighfar rami-rami. Mengakui kita akan kesalahan, ampih itu orang sarik. Ampih itu orang sarik. Maling aja mau kada mengaku di kantor polisi ajar orang benerai. Seharian semalaman gak bepadah kada aja terus bukti ada sudah itu lah. Bepadah karena ampih orang wajar. Nyaman lakas gitu nah proses. Ini kada tia kada. Bukti banyak benar sudah pada kada aja. Sakit ketetarusan. Nah, dan ini tujuannya. Kayak karena merasa kita bersalah dengan Allah. Sehingga apa? Terus saja turunakan orang. Ada bampihan orang sarik. Rasa kayak karena salah kita. Ini pentingnya tadi makanya amal yang paling utama dulu yang pertama yang dianjurkan bagi orang-orang yang menjalani daripada jalannya para aulia, orang-orang yang dicintai oleh Allah, yaitu yang pertama taubat, mengakui kesalahan, istighfar tiap hari, istighfar tiap saat. Artinya bukan hanya kita itu sembahyang aja, sembahyang taubat hari-hari guys, sembahyang taubat ya kada, bukan sembahyangnya, istighfarnya dibanyaki. Istighfarnya kita banyaki. Berharap apa? Setelah kita mengakui daripada kesalahan itu, Allah ampih murka. Nah, jujur sudah. Jujur aja dah. Maka kita nimbah nupian nak kakak itu tuh tak salah aja jua pulang. Mengatakan nak kakak itu tuh kadang salah aja jua. Napa? Lalu ada jenang bersuara. Napa jar? Jangan tapi mau urusi urusan orang. Pulang. Kadang kita disuarain kayak itu pulang. Jangan tapi mau urusi urusan orang. Bujur aja itu. Kami ini hendak kayak ada mau urusi. Mun ulun aja biar ulun ini aja ke kaul untuk ada mau urusi orang. Lihat piring aja. Keluarga kada juga di sanak lain juga apa ngurus orang. Cuman jadi kita nih bersuara. Ibaratnya nih, jadi kita tuh amar ma'ruf nahi munkar napa? Mun Tuhan sarik kada inya aja nang sakit. Kita tahu empat. Ya kalau kita tahu empat.
Repotnya ini seluruh alam repotnya. Repotnya tuh berataan jadinya. Ini kan mulai zaman Nabi Ibrahim sudah. Kenapa aja Nabi Ibrahim? Pianina Tuhan. Mun mau sikung nang disariki berataan nang kana. Lalu apa? Diperintahlah serangga menaiki batang tubuh Nabi Ibrahim. Banyak nang menaiki. Karena nama igot kada bang. Sekalinya apa? Sikung aja nama igot kerangga dah. Nang naik 1000 nang maigot sikung habis suratan di kibasiden. Sikung jangan maigot di ketiak. Nang naik 1000 habis surataan di kibah. Ay jatuhan apa di kibah surataan? Maka sikung aja nama ikut. Nah, anunya lah. Bagi orang tuh perumpamaannya tuh sama juga. Karena apa? Segala sesuatu itu tanggung jawab kita sama-sama. Tanggung jawab kita seberataan. Amar ma'ruf nahi munkar ini kan tanggung jawab sikung orang. Tapi tanggung jawab kita bersama seberataan. Sama-sama kita mengajak kepada kebaikan, mencegah daripada kemungkaran. Itu seberataan orang. Bukan tugas sikung. Itu. Kerupang di orang amar ma'ruf nahi munkar, itu tugasnya ulama ada. Ulama yang bersuara ada. Amar ma'ruf nahi munkar, tugasnya bukan kepolisian. Ada aja polisi menangkapi ya, marah situ. Ada. Saling kita. Nah, kayak itu. Jangan lihat iring toh. Jangan lihat iring. Kita ajak orang-orang untuk berbuat baik, kita cegah daripada kemungkaran. Dicegah aja. Dicegah, jangan diamok, dicegah. Nah, Mbak Nu salah aja juga. Ada dicegah, ada diamok orang. Mati anak orang. Mati anak orang. Dicegahnya daripada berbuat kemungkaran. Itu. Dan mencegah tuh banyak caranya. Mencegah tuh banyak caranya. Artinya apa? Jakanya mau itulah keapian tuh. Siapa nang salah ngintu aja nang keapian. Nang kebakaran. Ayuha. Ini kada inya nang salah nang keapiannya orang. Nang kada salah nang ditutui api habis silin kasihan keapian. Nang kada tahu nang salah seiko nang calap rumah sekampungan. Nah, sama aja juga tuh. Itu nang jadi kita mau urus ini kada kekanakan yang nggak paham ulun. Kanakan ini ditagur orang. Kanakan sadang. Jantai ngurusi orang apian tuh ya. Keluarga kada kita aja. Sakubur kada juga kita pemana aja. Apa pian mau urusi ulun aja. Nah ini beri muara benarnya. Ditagur. Mbah terdapat berduaan misalnya di perkantoran itu di hutan nang anu tuh apa? Hutan kotanya apa itu? Di taman situ. Mbah dibawa Pol PP, kuciak iwai. Mbah sarik, bungol benar aja. Tangkap Satpol PP aku seorang nang bungol. Napa? Mau undang wara gitu nah, mau undang kita nih nah. Tapi kita nih rawan benar marabahan nih nah, Barito Kuala ini kayak pulau. Dikelilingi batang Banyu Ganal. Hancurnya tuh rentan, ya ibaratnya dipikir tuh rentan benar. Hancurnya. Sungai Negara tuh tumbuk terus ke Siring sini. Beluang aja di bawah nih. Di ujungnya larut kita. Nang baulah 100-200 manusianya. Maksudnya nang walnya dah. 100-200 nang merasakan, nang menikmati azabnya lah, Pak. Ribuan kita kasihan.
benih urang kada baik, limau urang kada masam, rambutan kada baik, durian bahulat, oh my ya Allah. Nah, macam-macam mai tuh nang kecil aja gitu tuh. Nang kecil-kecilnya, balon nang gana-gana lagi, nang kapian, belum lagi nang kakak itu tuh. Siannya orang. Mun betetarusan hujan ini lain hujan rahmat ini. Tapi hujan yang membawa kepada azab. Cuma untung juga kita ni umat Nabi Muhammad masih maras lagi Tuhan tuh kan. Ya lain umat Nabi Muhammad, kenapa garang-garang kembali ya tipian umat Nabi dahulu. Kaum Lut, asbab homo hancur berataan, matian berataan, musnahkan. Umat Nabi Nuh tenggelam berataan. Satu baulah tenggelam, matian, mati Tuhan. Ada modelnya tuh kayak kada ada marah-marasnya Tuhan gitu. Tuhan tuh ma'azab skakmat langsung. Malalang. Ya kala lihat dia baca sejarahnya. Umat-umat Nabi Bahari dah. Umat Nabi Musa tenggelam. Dapatnya tuh sekali aja maksiat. Guys. Satu maksiat hancur, mati seberatan. Kada malalang pokoknya Tuhan tuh ada nang dikapit bumi. Tenggelam makan tanah lah, tenggelam di air lah, macam-macam. Tuh umat Nabi dahulu. Untungnya umat Nabi Muhammad nih, ini fakta kalau dah. Untungnya umat Nabi Muhammad napa? Racap maksiat. Tidak ada apa-apa. Bukan Tuhan melihatkan, tapi Tuhan masih maras. Terpandang Nabi Muhammad masih. Cuman kita di mana Rena? Modelnya tuh kayak itu tadi. Nang menolak balanya, nang ini bang nah. Untung juga kita nih ada kegiatan. Jadi Tuhan tuh maras juga masih itu, si maras tagilan kita. Cuman nang minta maras ini kayak kita orangnya hati. Kalau pina kena nang minta maras ini semakin sedikit, nang bulah muar makin banyak. Nah, Tuhan aku harus sabar lagi sudah, tahan lagi dah. Ini kita pian. Nah jadi makanya nih, yang paling utama pondasi daripada agama, jadilah pondasi daripada agama itu adalah taubat. Dan ini asal daripada makam para talibin. Orang-orang saleh itu pondasi utama mereka adalah taubat. Bahuwalan kada lagi lah ya. Dan intinya sebutin aja anak masuk surga itu apa syaratnya? 2 aja. Surga itu kan banyak syaratnya 2 aja. Lawan Tuhan jangan mahwal. Yang pertama, lawan makhluk jangan ada masalah. Nah, itu aja. Masuk surga gitu. Lawan makhluk jangan hendak bermasalah lawan makhluk nih. Kita jangan baulah masalah lawan orang pun jangan sampai baulah masalah lawan kita. Islam itu diambil dari kata selamat kalau nih. Artinya nih selamat Islam tuh apa? Orang lain tuh selamat dari kita. Ya caranya nangarannya orang Islam itu memberikan keselamatan kepada orang lain. Orang lain selamat dari lisan kita dan daripada tangan kita. Nah, karena dikatakan oleh ulama-ulama kita dahulu apa? Siapa orang yang menyakiti hati daripada orang lain, maka sama dengan inya menyakiti daripada Nabi Muhammad. Dan siapa orang yang menyakiti jasadnya orang lain, tubuh orang nih, maka sama dengan inya itu menyakiti daripada Nabi Adam alaihissalam. Kita ini dalamnya Nabi Muhammad, luarnya Nabiullah Adam alaihissalam. Artinya apa? Jangan menyakiti buatnya. Orang lain selamat lawan kita, dari kita. Selamat orang. Lisan kita aman dari gesan orang.
Ada menyakiti hati orang, lisan, lidah nih. Tangan, ada juga menyakiti orang lain. Bisa bola hual. Kemudian taubat secara bahasa maknanya adalah rujuk, yaitu atau kembali. Sedangkan menurut daripada syarak, taubat adalah kembali dari sesuatu yang tercela dalam syarak kepada sesuatu yang terpuji padanya. Nah, ini makna taubat. Artinya kada ampih ya taubat tuh. Munang baya ampih gitu kan taubat sambal. Apa? Kada padas cecap pulang. Tetangis tehingos sudah. Padasan. Atap aja mencacap. Nah, taubat sambal ngarannya tak. Yang namanya taubatan nasuha, apa, ampih dari perbuatannya tuh. Kemudian apalagi kembali kepada jalan yang lebih baik. Kadahnya ampih aja, tapi malah apa, imbah ampih itu lalu menuju kepada nang baik, ketaatan. Nah, itu maksudnya tuh. Yang ada namanya taubat secara agama kita nih mendefinisikan makna taubat tuh. Kada ampih aja, nah itu. Udah, tapi mbah ampih lalu menuju kepada kebaikan. Nah, asalnya orang ini pemaksiat, penyembah yang kada lengkap. Mbah taubat bang, mbah taubat, maksiat ampih, jadi penyembah yang. Nah, itu kan tuh. Itu maknanya dah. Artinya bukan hanya berhenti daripada sesuatu nang keji dan munkar itu, tapi plus pulang ditambah inya malah menuju kepada hal nang baik-baik, nang terpuji. Kemudian kada mengatakan lagi, dosa lagi berkisah. Ini kada betajak kelas tahun kekanakan, kam tahu lah lagi aku bujang. Ada minumannya jangan kada aku minum tuh aja. Pada berkisah-kisah. Ini ngarannya masih mengingat nih tuh berarti masih ingin ngarannya coba ya ataupun nih di hati yang paling dalam tuh ingin masih coba ya orang tuh masih mengisahkan tuh berarti masih hendak cuman terkekang beneran apakah kira-kira tak jadi kada mengatakan lagi tuh bang yang kada baik tuh yang lagi dingatakan buang jauh-jauh berparak kepada kebaikan aja lagi. Kemudian dan ketahuilah bahwasanya telah datang beberapa ayat Al-Quran dan hadis Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam tentang taubat ini. Di antaranya firman Allah Subhanahu Wa Taala dalam Al-Quran dalam surah Nur, tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Jar Tuhan apa? Ini disuruh nih, bertaubatlah kalian kepada Allah Subhanahu Wa Taala seluruhnya, wahai orang-orang mukmin, agar kalian beruntung. Hendak beruntung, an Tuhan madahkan dah. Tuhan sudah madahkan. Artinya mun hendak untung, nang mana beisi salah, ampih. Nangaran untung di banyak kayak. Gawian beruntung. Kita nih hendak benar jaka kawan apa jurang beri kuala ni orangnya beruntung sebenarnya beruntung betuah wah beri kuala terkenal jar banihnya baik-baik nyaman jadi dengar ya lah kebunnya jar banyak mengekspor jeruk ya misalnya ya lah wah limaunya jar gono kenal lawan manis-manisnya rambutannya harat-harat dahulu pian dahulu dasar bujur di peri gampa tuh bahari lagi kerja jembatan rumpiang ya kan di peri itu kan ramai benar tuh betul di belakang tuh kan nang keranjang tuh kalau bahari sih dia berjualan kacang limau ya Allah limaunya nyaman wah ini limau mah kayak bola pimpong masam pulang bandanya aja kuning nek mbak dikuyak la ilaha illallah masam tinggal cerita aja lagi gitu tuh kan hendaknya kita nih kayak dahulu ya kalau batola nih beruntung kan
Dan ini kita jangan mencari siapa salah ada, tapi napa ramai-ramai aja jualan tadi. Kita saling apa mendekatkan diri lawan Allah Taala, banyak kita taubat. Nah itu aja. Beratan kita aja jangan aduh kita mau cek siapa salah, ini salah, itu salah ada. Mencari kesalahan tuh kita gin salah ya juga. Ada ya bang ada dosanya beratan. Cuman apa masing-masing kita nah itu aja. Ya kalau adilnya tak itu aja masing-masing kita napa yuk kita taubat lawan Allah Taala. Menyadari kesalahan kita lawan Allah Taala, beristighfar amalkan. Nah itu kembali kepada yang baik. Ini Tuhan menjanji ini deh. Tuhan menjanji, napa sih deh? La'allakum tuflihun, supaya buah nikam tuh beruntung. Nah, apa amalannya beruntung? Tubu ilallah. Taubatlah kalian kepada Allah. Tuhan mirohnya. Taubat buah nikam aku jadi sadar. Nah. Kemudian lagi apa? Dan firman Allah Subhanahu wa taala, "Innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin." Sesungguhnya Allah menyukai orang-orang yang bertaubat dan menyukai orang-orang yang mensucikan diri. Tuhan ini paling ketujuh. Quran madahnya. Paling ketujuh Tuhan tulawan siapa? Dengan orang nang ketujuh mengakui daripada kesalahannya. Orang nang bertaubat sanang benar Tuhan. Nah, amun Tuhan sanang sudah napa? Apapun deh, semuanya akan menjadi indah. Nah, itu. Apapun itu. Kemudian lagi Tuhan ketujuh dengan orang nang mensucikan diri. Ini banyak pemahamannya mensucikan diri nih. Artinya bukan hanya orang nang ketujuh bersuci, bukan hanya orang nang ketujuh berwudu lalu ibadah, tapi kepada orang yang mensucikan diri daripada perbuatan nang ada baik. Nah itu nang kada baik perbuatan itu tinggalkan. Nah, dan jangan diingatkan. Nah itu jangan diingatkan. Dan kita ini sampai bang Bian nih tangguhan Nabi Muhammad tuh sampai. Napa tangguhan sih Den? Akan ada masanya yang mana sesuatu yang diharamkan itu diulah menjadi pertontonan aja, biasa-biasa aja, biasa-biasa aja. Maaf ulun lah, bahari itu nabian. Babinian tuh kada bakal kamban, orang bahari kita nyebut lah, bukan kerodong, ada bakal kamban aja. Supan, merebahan nih, supan bahari itu. Keluar sanja itu nah bahari itu. Pian kita merasa aja kalau kita bahari itu. Sanja ini dua ini kita keluar. Hendak kayu babangkih benar ya tengah belakang. Maghrib itu namanya keluar. Wah ini, ya Allah, aduh saking kita sambat ya kalau. Ini ulun nih malam ini kita khusus bahan aja nih. Ini malam ini kita khusus maaf sih apa lagi sih jadinya. Ya kawan ini mendengar sama rebahan sarah lagi itu sarik ke situ ulun sarah aja. Yang penting apa ulun nyampaikan sudah nyaman apa ulun gak tanggung jawab lagi. Nah, habis sudah sisa kita masing-masing aja lagi. Wah ini sanja ya Allah. Basalawaran handap. Dungdam tertawaan. Ya tadi jangan sembahyang. Ini bukan masalah ngurus sembahyang karena sembahyangnya kita. Cuman nang tradisi kita bari itu nang sanja itu takutan nah. Sampai dibadahkan orang tua hati-hatilah sanja kuning kan. Apa bisa apa ya? Garing kan apakah bari tolak takutan mana? Oh ini ya Allah. Ditangati pulang. Nampak jangan nongkrong di jembatan. Karena kan larangan juga itu. Lalu lintas malah mantai. Sanjar ada jojo orang rajia ya. Tahunya benar orang sembahyangan. Jadinya apabila waktu sanjanya. Kan?
Imbah tuh pulang apa? Belum lagi tempat tongkrongan maginnya. Aneh tuh. Tuh nah kayak itu kita pulang tuh nah. Ya tadi lalu adanya menyahut itu pulang. Jangan tapi ngurusi orang aja. Hafal aja ulun sudah. Jangan tapi ngurusi orang. Nah, kada mau urusi kita ajakannya baik-baik aja kita kada mau urusi. Cuman amar ma'ruf nahi munkar ini perintah. Ya Allah, dalam Quran kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Ya Tuhan ya. Kalian itu jar Tuhan apa? Sebaik-baik manusia yang diciptakan oleh Allah Ta'ala. Tapi siapa yang paling baik yang disambat Tuhan atau yang dipuji? Ukhrijat linnas, inya tuh keluar kepada manusia. Apa? Ta'muru nabil ma'ruf. Nah, ingin mengajak orang kepada kebaikan. Yo, baik kita buat baik aja. Bawai orang beramaliyah, bawai orang beramalan. Kalah, itu nah. Di-share-share lah, dibagi-bagikan lah sesuatu perkara yang baik-baik itu, mengajak orang, yuk kita. Nah kita ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Lalu apa? Mencegahnya kepada nang kemungkaran. Ini dipuji dalam Quran tadi. Yaitu itulah orang yang sebaik-baik daripada manusia. Baik aja sebujurnya teh lah. Karena menyambut kita orang nang kada itu kada baik ada. Kita ini manusia baik, tapi yang paling baik, yang sebaik-baiknya pulang adalah siapa? Ta'muruna bil ukhrijat linnasnya keluar untuk manusia, ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Mengajak orang kepada kebaikan, mencegah orang daripada nang kada baik. Dicegah. Dicegah. Jadi bagus saja. Sanang benar orang, sanang benar ulun. Ada dengar, cuman ada pian nang parah nang suah ulun bulah supan sekali pian. Apa nah? Jadilah ulun ini bakal kajutan malam dapat telepon. Ini kenapa jadi sampaikan walau lab nggak ini nyaman jangan ada nang kayak itu lagi tak? Telponinya ulun, telepon di telepon orang ulun. Assalamualaikum, orang ini apa tuh? Nah, Assalamualaikum guru, waalaikumsalam. Siapa nih? Ulun guru aja. Si Ano, oh iya kah? Ini apa? Orang nih buhan Satpol PP. Nah, nong nelpon lo nih. Anu guru ajar. Ini malam ini kebetulan nih kami ini keliling ke sana. Ya, bahasa kita kampung ronda ya kalau tahunya kita aja apalah bahasa babuhan sidin gak tahu lo. Keliling nih. Baik ke perkantoran sih tak. Dapat ulang pacaran. Untung belum betutuyan. Masih dalam proses kita nah rahatannya langsung nangkabuannya. Nah nang paranin apa ke poinnya deh ujarnya nih guru aja murid pian jar. Nah, ini nah buntat sama sekali jolon ini lain sebujurnya cuman orang sana orang separak adalah orang parak kalau ada murid tulun terus wajib murid tulun ada sekolah ada ulun bukan santrinya boleh keluar ya apanya keluar malam-malam takuni pang dulu kadang dulu nggak percaya nah takuni bang siapa ngarannya soal guru aja ini lain jul lain ada ordemisi murid bukan aku kadang mengakui kada cuman ada aku bisi murid itu ngaran itu nah cuman orangnya julun aku tahu memang sedaerah kami ya. Nah sedaerah kami layau bener di bawahnya ngaran ulun jarak aja jualan langsung sakakalinya ulun jarak sakakali jualan itu ayo sudah salah mengaku murid ujar ulun padahal aja jangan payu bepadah siapakah murid siapakah kada payu kita tak murun nabil ma'ruf nih jangan pilih murid si anu anak si anu ada urusan kita ngarannya kita membawa orang kebaikan jangan asaan kita membawa orang kebaikan dan ngaran kita mencegah kalau mencegah tuh tadi mencegah tuh bagus banget sih tak
jaka tidak pian itu. Ya kalau mencegah itu nah. Apa nahi munkar ya? Nahi munkar kita ada pilih-pilih juga ta. Ada pilih-pilih. Nyaman berataan bejaraan. Nah itu. Kemudian lagi dan sabda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Sabda Nabi kita, tubu ilallahi fa inni atubu ilaihi kulla yaumin mi'ata marratin. Ujar Nabi napa? Bertaubatlah. Nah tadi Tuhan yang nyuruh. Nabi pun iya juga. Ujar Nabi napa? Tubu ilallah. Bertaubatlah kalian kepada Allah. Karena sesungguhnya, ujar Nabi, aku bertaubat kepada Allah setiap hari 100 kali. Nabi ini pian maksum. Nah, Nabi ini surga hajagin. Bukan kita berlebihan memuji Rasulullah ada. Tapi memang kayak itu kalau alam semesta ini tercipta jaka kada Nabi Muhammad. Nah, yang pertama kali masuk surga Nabi Muhammad. Nah, dakawai Nabi. Dakawai, dakau kita mehiri, bukan kita berlebihan kada, tapi memang kayak itu Nabi Muhammad. Tapi dijamin sudah nak itu nah. Sembahyang sampai bengkak batis. Dan sampai ditagur Sayyidah Fatimah, wahai abah, surga itu untuk pian. Tidak ada yang bisa masuki surga kecuali pian berdahulu masuk. Tapi kenapa pian masih sembahyang? Dan Nabi aku ini mencontohkan, aku nang sudah kayak ini aja nah, sembahyang. Sudah sampai makom, apalagi nang ada bisi makam, kuburan. Ini bisi makom kada, tamat dari sembahyang sudah. Ada juga di daerah mana tuh semalam datang tuan guru, mulai mana kah? Tuan guru sembahyang batamat, surga menabus, mau bisi kaplingan sih din. 1 juta ke tengah 2 jar habar ini kan ada bebujuran kan. Menabus mau kada 1 juta tengah 2 sih kurang. Menabus surga model jom bisi kaplingan di sana sudah. Nabi aja karena menabus akan surga. Apa nah Nabi madahakan intinya kayak itu aja amal soleh ya Nabi itu aja lah Nabi madahi sisanya nang lain apa aja Nabi juga man akhirul kalam la ilaha illallah dakhalal jannah. Siapa nang kawa mengusahakan dirinya nih nah sehingga sampai karena di akhir hayatnya matinya tasarah matinya itu di mana tasarah harinya itu apabila tapi orang tuh napa akhir kalamnya aja Nabi la ilaha illallah dakhalal jannah, surga. Siapakah orangnya, nang kaya apakah kelakuannya? Cuma nang mau ulah kita nih, nah cara sakira kita nih akhir kalam la ilaha illallah. Nah ini kita cari. Nah, apakah kita belayau-layau bisa kena akhir kalam nang kakak itu? Ada. Ini kita nang alihnya kita cari benar dalam hidup kita. Sekira akhir kalam kita la ilaha illallah. Tapi ada juga nih sebuah riwayat mengatakan kita nih tergantung kebiasaan. Tergantung kebiasaan. Kebiasaan baik nang keluar baik. Kebiasaan buruk nang keluar pun buruk. Itulah. Jadi meulah banyu di dalam ciret, dalam teko, nang diulah susu nang keluar kada mungkin teh. Kita mau ulah nih dimasukkan dalam termos nang dimasukkan apa kopi baya sudah masuk ke dalam kita keluarkan kada mungkin keluarnya banyu putih nang masuk kopi nang keluar pun kopi nang masuk susu nang keluar pasti susu. Maka dari itu napa perbanyak dalam sehari-hari kita ini kebiasaan baik. Nah itu aja. Takajud diubah, jangan akai. Ini kada takajud maling. Maling ya takajud. Busialah kenane busialah nih apa? Malaikat maut mencabut bakajutan pas takajud juga maling. Artinya maling. Biasakan zikir
Melihat nang baik alhamdulillah. Berjanji lawan orang insyaallah tuh kada kau disalahkan insyaallah tak. Mun janjinya sakalinya kada, nah itu kalau disalahkan. Tapi mun orang tuh insyaallah mun Tuhan mengizinkan, kada kau disalahkan. Berarti mun nya kada datang kehendak Allah. Ya kah? Melihat kebesaran Allah, Allahu Akbar. Lihat nang baik subhanallah, masya Allah. Dan nang kada baik astagfirullah. Banyakin nang baik-baik dalam kebiasaan kita sehari-hari agar nang keluarga kita berharap mudahan nang baik juga nang keluar. Mudahan kita kena mati husnul khatimah. Mudahan Allah angkat segala bala musibah yang melanda di negara kita atau dimanapun. Mudahan Allah angkat segala bala musibah. Allah sayangi kita, Allah cintai kita, Allah marasi kita. Dan mudahan Allah ampuni segala dosa-dosa kesalahan kita. Allah berikan kita kebaikan-kebaikan dan mudahan Allah istiqomahkan kita dalam kebaikan, dalam ketaatan, istiqomah dalam iman, istiqomah dalam Islam, dan mudahan kita diberikan keselamatan hidup di dunia, selamat di alam barzakh sampai ke negeri akhirat. Amin ya rabbal alamin. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karam. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karam. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. Ulun minta ampun, minta halal, minta ridha.